No, es lo que te decía en otros programas, en programas anteriores, es que la maldad, las cosas malas, crean morbo. Entonces, Sí. por eso las noticias que corren más rápido, se hace una bulla enorme. Sin embargo, el bien se está trabajando en silencio y hay miles de personas, por cada persona mala, hay miles de personas buenas que están trabajando y que realmente vale la pena dar a conocer, porque yo creo que así como el mal hace bulla, deberíamos nosotros comenzar a hacer bulla también, porque es contagioso.